No turathii na mbere kiviaviano muvango wa Kairi kivwaii kia umunthi Jumaine, ngikwiraga mathaa ni maracenjirie, ti thaa 3:30 ringi ni gigaukaga kwambiria thaa 2 cia kivwaii, mathaa wa tama giauka muthenya wa umunthi. No turathii na mbere, ni na ageni akwa kuma Embu County University and College Student Association, itagwa ECUCSA. Ni gikundi kiria kirugamagirira kana kiroragia maundu ma athomi aria maumite, marathomera colleges kana university iri maumite county ya Embu, na mbiguire former chairman ambira twa nginya gukorwe mundu athomagira thiini wa county ya Embu, ni mborake ukorwe aumite thiini wa county ya Embu, tondu ta riu chairman ambirire aumite, athomagira Kabienga. Kibabii. Sorry. Kibabii, Kibabii, Bungoma. Kibabii, kuria Bungoma. No turathii na mbere, ni vena kaundu nagutinia twikagite. Na niko ngwenda tuthii na mbere nako. Ni ndu giatumire muregane na iciria HELB ni ikoretwo ikitethia athomi a university, bwana chairman? HELB ni ikoretwo igitethia gutethereria athomi makorwo makirikia ithomo ciao. Niki mwamiregire muri iria yambiriritue mwaka ucio wa gweta wa 2016 county ino ya Embu? Okay, thank you sana, yes, DN Makenge. Yes, yes. Kanyambie na kuga issues, facts clear. Yes. Tutiaregana na HELB. Tutiaregana na HELB. No ka twaugaga mbia iria maratumira, iria maratumagira cia bursary, matucokerie bursary. Either gukorwo kwina HELB, ngana gutari, no bursary ni compulsory. Kambuge itumi iria twonaga tucokerue bursary, tucokerue bursary ni gukorwa maugaga ni gu subsidize. Gu subsidize akwa ta riu uvecoa ni HELB loan, national HELB loan, ngiri 40, mau subsidize ikinye ngiri 60. Koguo ni makwongera ngiri 20. Akorwo uvecagwa ngiri 35, ni makwongera ngiri 25, nigetha ikinye ngiri 60. Akorwo uvecagwa ngiri 50, no uvewa ngiri 10 ikinye. Na tukaroria vau gapereri, mundu aravecagwa HELB, mundu aravecagwa bursary ya ngiri 15 ngana ngiri 10 kuringana na mathina maku ngana utethio uria urenda. Ni vinya muno as an economist, yes, mbitikire kuvewa runi rwa ngiri 20 akorwo mbecagwa bursary, akorwo mbecagwa HELB loan, national HELB loan ya ngiri 40, nginetikira kuvewa ngiri 20 cie Embu County loan, whereas ni avecagwa ta ngiri 15 ci cia bursary. Kamba kuvewa bursary tondu ni grant gukira gwoca loan. Njoke mbuge, tu twi ta imwana, especially tu twi ma colleges na universities, ni turaria thina muno. Ni uragia wina HELB loan. Thutha wa miaka 4, uravecagwa wa mwaka ngiri 40, wa mwaka ngiri 40, yo ni ngiri 160 vai miaka 4. Ucio ni runi rwa mbere ngukorwa ngiumana naguo na guku nja. Mucoke ngiuma guku nja mbere, nundu wa fees iria irarivwo, muciari nake ni arathii agakova mbia na kucia mari. Ruu ni runi rwa kairi kwi nginya muciari. Njoke uguo ndikitie cukuru, ndikitie university, guku nja ni kuratura mawira matironekananga. Ringi nakora nakuo kuria mambeterete kwina Embu County Youth Fund, ruu ni runi. Njoke constituency niyo ni iravecana Uwezo Fund, ruu ni runi. Vai ona twi, ni twi county, ni twawurire twiguire ntha, ma maruni ni mengivire, ni mengivire muno. So, in short, nirageria kuelewa, Dominic, nirageria kuelewa kwa bursary thiini wa college and university student ya i scrub. Muvecagwo ruri runi, kana naelewa atia, chairman? Exactly. Bursary ino in the first place, ni iramukinyira, ni iramutethia muri ta university and college students, Dominic? Uria ningienda kuga, kuringana na miaka iyo ina ngoretwo ni university. Yes. Nwithagira the bursary iria uravewa ni ikoretwo igitethia andu engi muno aria needy. Ni ukorwa fee ya university in most of the university ikoragwo i kuma like 50,000 na engi makariva nginya 120,000. Koguo riria wongerera mundu mbia iria igutonya directly thiini wa account ya cukuru, kuu no ukorwo wamuvuthiria murigo uria wi naguo. Ni ukorwa no wana ukaroria in our county, Embu County, kwi nginya andu maumaga micii ina mathina muno kana minyiviriku thiini wa mbia iria maratuika a kugwata ta aciari. Kuu kethira mundu uria riria wa top up mbia iria arenda thiini wa kithomo giake, nukuvota kuthoma na njira ina uvuthu muno, na njira atagukorwo akithumbura muno gucaria fees, na wingi ni gukorwa ni warivirwa some amount through the bursary scheme. Thank you very much. Tondu kiuria giakwa kirari mbiru ri, bwana chairman. Mbiru ino ikinyite ku? Ni mbiguire mundu ti former chairman ya mikoma koma vanini. Bill ino kuma ya introduce na yavituka, yes, kuria county assembly, twekarire nthi ta uria former chairman akwereithagia, na twona ari wega tumaurie niki Na tukirwa, tukiadvisiwa ni the current governor, agitwira ni tuku petition. Na twarumiriria na twa petition. Na twa petition ni ma reversire. Na ma reverse ni ngwenda kuga, no, tue twi ta EKUCSA ni turamauria tondu wa uguo mara reversire, matuongerere wana mbia icio cia bursary, tondu wa tugutara tanie kuma ava kuthii Bungoma ni 2000. Yes. Gucoka ni 2000. Thaa icio ni form wavire sainwe. Vindi ya kugira ceki ni 2000 kuma kuu na gucoka ringi 2000. Icio ni 4000. Yes. Cionthe vamwe, avu vewe 10,000 bursary. No ukorwo wagira 2000 kweri Makenge. Nirona vena kaundu former arenda kugweta, kaundu rwa kau. Kambuge, ni turona kuma twathurana mweri wa 26th November, yes, twaingiria Uhuru ai president wa Kenya. Yes. Ni araukire auga secondary schools ni free. Na toguo gaperere ka miaka ira ivo, county bursary iraveswa kwi secondary schools, colleges, universities na polytechnics. Ni turavoya muno thirikari ya Embu County yongere students a university na colleges bursary, ni gukorwa mbia iria iravesagwa bursary kwi students a secondary. Secondary. Riu gutie na mbia, ni scrap. Yes. Toguo riu kumaanisha county ina mbia nyingi nginya cia kuongera aria maikuo riu, aria mataratethua ni bursary. Gakwa na ni kavinda karo muno ga ku make that call, tondu nindi process ya kuvesana bursary irathie na mbere. Nirenda gukinyukia kinyo kidogo, vena clip iriga kuthakwa kana vena report twiriga gwika turi ta Mbugi TV News iri cietu, iriga ikoretwo iri anake maitaga atongoria a university and college student metanite press conference na magikorwa makiaria maundu mari vo maria ngwenda gukorwa ngimuthakira niguo mukorwe mukigua, mukinacoka kumbira niki ndanona umwe wao vo, na kana ndeto ino ciothe maririe, kana ni muragwatana, kana ni muraigwata mbaru, that is. Ikurumirira kugwatwo kia vinya kwa airitu a macukuru matiganite ma mathomo ma iguru mari nyombari ciao cia kumama ni ekinaĩ mithenya minini mivituku, riu arutwo a mayunivasiti na makoleji matiganite ni marakaira mvonge cia ugitiri kumatia ugitiri kuri arutwo na niguo mavote kuthoma matai na kiagago. Kuringana na atongoria a arutwo a macukuru mama, maita athomi tiga gukorwo makithoma, ni maracangira na njira ya mwanya gukura gwa kaunti ya Embu, na uguo kuuga ni mabatie gukorwo makivewa ugitiri wa kwigana, na uguo kuuga ni magukorwo magisukuma ene ma hostels gukorwo makiva arutwo ugitiri mwiganu. Nondu wa giko kiria giekirwe hostel imwe iria ikaragwa ni airitu a cukuru ngurani ngurani, na twauga tuke umunthi tuge ati giko kiu giai gicuku na turoria thirikari ivote kwingirira niguo tuvote kuthiria ciiko cia mithemba iyo, tondu twina airitu etu aria mekirwe nae magicunwa indo na engi nginya ni marivirwo avo, na koguo turoria thirikari irugame na itie thigari kana andu aria makuvota kurugamira security. Nivo turauga nginya aria mai na hostels ciao itai cia cukuru, tondu teo ya cukuru, turamera ati magerie gwikira security kuu hostel icio niguo tuvote gukorwa twina arutwo etu mai kuu. Na turauga ati wakorwa hostel icio ticivota gwikirwa ciimbikire security, nitutuma message kwi student etu onthe maume hostel icio, na tuge itigekarwe ringi na twirie thirikari ivinge. So, clip ivana uguo. Na ni mucemanio kana ni press conference metanite, na ndianona umwe wao. Undu wa mbere, wa mbere amendete kumenya kana ndeto ino, issues ino magwetire, kana ni muracierewa, kana ni murainyita mbaru. Niki tutanona umwe wenyu vo na murambira ni inyuĩ atongoria a EKUCSA? Makenge, yes. Acio ni atongoria a Embu University. Ni atongoria a Embu University, na maukire na maki incorporate a Embu College na Chuka Embu Branch. Yes. Magiauka tondu ni matwirite, nie ni nagire report, nikwa ndae vakuvi, na atongoria acio engi akwa tutiae vakuvi, twathii kwona mundu uretie giti kuria campus, kuria Meru. Koguo magita press briefing, ni twamenyaga. Koguo ni leaders a Embu University na ma incorporate Embu College na Chuka University Embu Branch. Koguo ni amwe etu, lakini ti atongoria e KUCSA. Okay, okay. Tondu uyu mwene negua agwetwa ari president kana mutongoria wa kiama, wa cukuru ya Embu, University of Embu. Uvoro wa issues, maundu mama maragweta ni mwegue clip. Ndisi kana ni maundu mukoretwo mukimenya, tondu vau ana nivo nyamu irumirite ta tha muno. Former. Former kidogo, utanaga ingi tondu niwe current, utanakua muthenya mugima. Kambuge maundu ma monthe maririrua ni maundu twisi, na ni maundu marauka, ni maundu yani twitaga upcoming. Kambuge ni turegua twi sorry muno ni arutwo acio maripirwe, manyitwa kia vinya ni mitoi, yauka yavunja nyomba ciao, yamanyita kia vinya, yacoka yathie na andu ao, yathie na indo ciao. Katuge turegua twi sorry muno, no aturirie tondu ni undu mwikiku, na tutingigucoka ku reverse maundu. No atwikirie measures nondu wa the future, undu ucio ndugekike. Ni ngugwata president wa Embu University mbaru mbuge, ni turenda street lights na kwi hostels. Ni turenda street lights, at least, nondu kwina student maumaga nginya utuku, kuma kwa maina irathi utuku. No at least kwina street lights, utheri ukonekaga, na maundu ta mau matigekika. Njoke mbuge, no aturie mundu guonthe angikorwo aina hostel na ti registered na cukuru, ni athie a register na cukuru nondu wa ugitiri. At least manyitanite na cukuru, vau ni vega. Njoke mbuge, twi ta EKUCSA na twi support EKUCSA, ni tukwenda kwandikira county commissioner marua, tumurie maundu mau ni mekikire, mukinyitie va, kwenda kumenya ngaa mitoi iyo ni yanyitirwe. Yes. Wow, wana tondu ni regua ngiendwa kugia kaundu kuri we Dominic, tondu wanakorwa uvoro uyu wa rape niguo uraukire waenea muno, wagwetwa muno, tiguo guoka ukoretwo ukionekana thiini wa macukuru metu. Vena muthenya veriga suspect kana mwikwirwa eriga kunyitwa akigeria kwiya ngari vandu vetagwa Blue Valley, ya, na mundu ucio akirivwa na agikua. Gwacokire kwaga ari murutwo wa university, ya. Vena mwanake wa bodaboda wiriga kurivwa na akiuragwa na akivivua vakuvi na barabara nene ya Meru Highway, na gugicoka kwaga kwa kugeragia kwiya students ma university. Ndisi maundu mama monthe kana mete crime ino yonthe irakoswa ni ndui, Dominic, irauma ku? Mbere ya ndonyete thiini wa gucokia kiuria kiu giaku, na nyambe njoke vuva vanini kwi issue iria irekikire in one of the hostels cia kuria arutwo a Embu University na Embu College makoretwo magikara. Ava the solution, na mende kuria andu aria involved, mostly thirikari yenyewe iria iturugamiririte, akwa ni ya Embu County, through the assembly, ma set regulations iria igukorwo iki guide kana guidelines, kuga akwa ni hostel iria igukorwo iki host the students in our county, these are the standards of our hostels. One, starting with the security, turenda features iriku? Akwa ni building, building ino, the location ibatie gukorwo iva, then ibatie gukorwo iriganitie na ndui. No ukorwo ni undu wa kieva ukithira one of the hostel ikorwo iriganitie na bar to the next wa vau tu vakuvi. Withire ingi guku nthi ni bar, kuria iguru ni hostel. Gukineyuria atiriri, are the students secure? Kuu ni tubatie gukorwo thirikari i set now the regulations, tondu ni mbisi andu aria onthe mena hostels, through the government, kwi license mabatie kuvewa ya gukorwo maki operate in our county. Koguo mbere, na mbende kuria thirikari i set the standards, nayo cukuru yose ikinya ria gukorwo ikiregister all the hostels iria student ao maratumira na ikorwo ni ira meet the standards. Then ngicoka uvoro uria uyu wingi wa kiuria, what is the cause, kana ni ndui kiratuma maundu maya monthe moneke? Monekane. Kuringana na uria monete thiini wa society, ni ukoretwo na correlation nyingi muno, kana mitambukanirira ya andu ngurani ngurani. Ukethira riu tukiroria the youth, kana aria me university, ukethira waende ni uraigua ni maukanirira na arutwa, ukegua arutwa ni mariva mundu wa bodaboda, ukegua nao andu a bodaboda ni mariva murutwa. Na cases icio ira happen countrywide. Kuu ni gukoretwo maybe, na mbuge rimwe kwi andu maratonya universities matonyagwa ni kindu twitaga supremacy somehow. Ukegucaga we niwe in the society, we nwawe kana niwe wi kirathiri kia iguru. Koguo undu wa mbere ungikorwo wi solution, ni wa mbere twambe twiyone ta andu mai kirathiri kimwe. Uvoro wa kwivanga na irathi wambe uthire, nigetha akwa ni mundu murutwa, riria akuitwe ni ngari varia akivirwe university, arona ni ta mundu kena mundu uria umukuite, akwa ni conductor, ni ta mundu munene gukorwa nwithagira nginya cases nyingi mbara ciambagiria ngari-ri, mundu uretwa tigiti, akona ta kwaraiwa, akwa ni twakwa na guku bikibiki-ri, ukethira wanao kwina vandu, ukethira gitio ni kiratura. Kwaganira gitio. Niregua bwana chairman thirikari, niregua Alex aki pose challenge kuri county commissioner nundu wa ku provide security, na pia gweta uvoro wa county government na ikorwo igi provide security lights nundu wa gwikira utheri kuria riria gwatuka. Niregua nake Dominic nake akigweta uvoro wigie uvoro wa thirikari gu take up that matter, ku register hostels iria. DC, we nurona student aku o ene magi comply na maundu mama? Tondu tutige kwiroria tari kwa kaundu kagwetwa ni Dominic. Tutikone tari kwa kwina mundu special kuri uria wingi. Tugerie kuroria undu uyu na njira mbiganiriru kana igananite. Ka nyambiriria na kuuga, mbikaga criminology. Yes. Na criminology ira entail nginyagia security studies. Sure. No amburie county, tondu kwa public participation in that acts of devolved government, ni maugaga gukorwo na public participation iria ira entail gukorwo na private public partnership, that is joint committees. No ama tu involve wanatue, niguo tumenye uria tugwika atia tugutethania. Twi ni twisi maundu maria students na youth marenda, nao ni meci kiria kibati gukorwo vo. Tugatry ku incorporate niguo tuthii vamwe. Ka mbuge uvoro wa ukonie student uria wavivirue Blue Valley. Yes. The student uria wavivirue Blue Valley, I suspected. Yes, I suspect. I suspect. Ti kwagwatirwe na kindu. Ni suspect. Na perception iria ikoragwo vo ya mob, manegua, nise matimwitaga suspect, mamwitaga mwii. Yes, yes, yes. The moment mamwita uguo, mamubrand uguo, mob yonthe tondu meci ciana cia students ni matugwika kindu mekaga na na urumwe. Riu makiuga nao, tiga twike atia, tumuthomithie. Na matici kana nike kana tike. Uria wagwatirwe Embu University. Ucio wagwatirwe Embu University, ona amwe mugitangasa. Mutiatangasire no agwatwa na indo. Koguo ari vo. Vau ndirenda kwaria muno. Lakini no amende kuga tuo ta students, no twende ana community, leave alone the county government, thirikari ndwi. Yes. Community yo itwose ta ciana ciao. Matigakoragwo makiuga ati uyu aumite, nwise maroragia nginyagia gratification ya kuria aumite. Akorwo no aremwo kwaria giguku, we ndwi wa guku, wi foreigner. Turenda mamose na urumwe tondu anatu ni tuthiecaga kuo na tukagia challenges. Tanie ni Bungoma, ni tugicaga challenges ya kuintegrate na community. Nayo niyo iretaga ugakora ciana na community, they cannot coexist. The moment wavutia a student, maukaga mai yonthe. The moment student mauka mai yonthe, nayo community ni ikuritariate. Ugakora gutina kindu kirathie na mbere. Na niguo kiuria giakwa gigukagira. Nyue ene ni muretikira gwikarania na community? Tue ni tugwikarania nayo. Uvoro ta wa kesi ino ya report ava ni umwe wa reporters yetu. Ni uvoro wa cases iria cia airitu aria atano, rape cases. Vandu ava ni varoretue vatiramenyekana akorwo ni borithi ni irekeretue wira uyu wa gwika investigation yayo. Gukaroranagua to okorwa ciana ino ciai vandu varia vatai vo, mathaa maria matari vo. So, nivo kiuria nguragia, are you complying? Ni murarumanirira na mitaratara ya community kana ya kuria muri? Makenge. Yes. Reke ngwire, ciana ino ithano iria ciagwatirwe kia vinya, mai hostel, mai nyomba. Koguo mai place secure. Mai kwi o riu, marauga mai secure. Yes. Koguo vau va andu acio maukire, turorie student generally. Ti aria atano atheri. Yes. Vau maukire acio eki nae, mitoi. No amende kuria county commissioner. Tondu ana mundu agwatwa, avirwa remand, aviragwo maximum ya 14 days. Yes. Kuma muthenya uria gwekikire uguo nginyagia umunthi, progress ikinyite ku, kana niko makiririte? Tondu the next time tukumwita, turamwita press briefing for the next action. Maremwo gwika what is peaceful, we shall let them know we can also do the other one. No atucarie, no twakora mundu ena, tuge ni mutoi. Tunise twavira mbere ni magu take long. Koguo twakora ni mutoi, twambe tumuve discipline. Na ndikwenda tukinye vau kithiathiano giki, njoke kuri former. Former kwina kaundu ni akanyiriria current ya mbere na ndarambira. Ni atia mukwira andu enyu niguo kuona nao ni marekara na njira iria ivo kana iria yagiririte? Tondu indi imwe wanakorwo i student, wanakorwo i journalist ta nie, ni mbatie kwiva security yakwa nie mwene, niguo ngicoka gu secure ni thirikari. Ni tondu no ngorwo ngagendaga varia vataivo, mathaa maria mataivo, kana ngekaga nai mbici county commissioner nukundethereria. Nyambe gucokia kiu mbere ya umuvete. Makenge. Yes. Cases iria iripotitwe, ana wathie kuroria, ndugakora, okay, ni mathiecaga, wanaenda raha zao, ni mathiecaga nja. Lakini wanegua kwina mundu munyite kia vinya ai kuu nja, mathiecaga mai gikundi. Ndathiecaga ai wenga. Gutina student uthiecaga utuku ai wenga. Mathiecaga mai gikundi. Makeva security. Na varia marathie, matirathie ati ithakari. Marathie vandu wana borithi mekaga patrol. Na acio manyititwo makoretwo makinyitirwo kwana akorwo ni suspect. Anyway. Mucii, nyomba, hostel. Former. Tondu ni agweta atiriri, na nikio ndirenda twikare ta iko tura discuss uvoro wa airitu aya atano atheri. Ngenda tu discuss undu uyu wi general. Wi general. Ni nagweta uvoro wa suspect uria wauragirwe kuria late last year, 2017, kuria Blue Valley. Gukiaga kuringana na ripoti iria twocire, yari ati anyitirwe mathaa ma thaa 8 cia utuku. Surely. Kwenda gucokia kiuria kiu. Yes. Na nenda tuthii turikiriritie tondu kavinda nako ni ka ngire gakirikaga. Ni sawa, kambuge na ngwenda gwitikira. Yes. Uguo ni gwekikire. Ti mbinga metho nginauga, ndai, no akorwo ndai mui, no akorwo ai mui. Yes. On the way forward, kambuge, it is so unfortunate that twi ta students turarikia cukuru, tweterete kwandikwa. No nginya twandikwo tugiciria meciria metu. But uguo turikitie cukuru, twi graduates aingi muno guku nja, tondu nao mawira ni limited. Toguo ugakora it is so unfortunate that kwina andu amwe marenda gwoca muturire na shortcut. Mundu akona tiga ari nthi thina ene. Niki ni ngaurua each and every crime should be punished accordingly. Yes. It is so unfortunate that no avithirwe. Kambuge nao about security yetu ta students. No mburie, no tukorwo twi our brothers and our sisters keeper. Ingikorwo ni hostel, tia twikare na vamwe. To ta riu ndirenda gwitikia hostel io na mairitu atano ma nyomba rimwe, ndirenda gwitikia neighboring, gutiena andu. No kwa kwaena andu, but what measures iria ciikuo ku make sure that ni muregucana neighbors aku, nigetha kaundu kangiumira mukorwo mukigucana na your neighbors. Toguo no mbugire tukorwo twi our brothers and our sisters keepers. Solution ya undu uyu na kiugo kia ndagika 1, Bwana Dominic, nukirire muno. Niguo tuthii turikiriritie, please. Kuringana nanie, the best solution, one, ni andu magie ngwataniro ta society. Brothers keeper, ya gwetu. Ya, arutwa aria maumite kuraca, aria maumite guku Embu, na andu onthe aria maturaga Embu, tuvote guturania na thayu. Kandu kau kengi, undu wothe ungikika, urumirirwe njira ya watho itumike. Akorwo ni mundu anyitwa ni mwikwirwa wa wii, mundu ucio ambe anyitwe, gwikwe investigations, nigetha atuirwe kuringana na undu uria ekite. Koguo undu wa mbere ni kugwatanira, undu ucio wingi turumirire watho. Asante sana. Challenges, kuno nginya gukorwo kwina maundu muri ta gikundi kana muri ta association mura face. Chairman, na kiugo kia ndagika 1 niguo turikiririe, please. Ni maundu mariku ukuona makimuvingica gukorwo mugikinyaniria iroto cienyu cia maundu mama twarikia kwaria? Challenges. Okay, kwina kindu andu mauraga kuga, lakini ni ndiuraga kuga. Challenge ya mbere ni the political alignments. Nitukoragwo na thina na kiria political alignments, ugakora mundu e mwena uyu, mundu e mwena uyu. Gwakinya vindi ya siasa, nitutecanaga. Na weta mucemanio, ugakora gutina mundu gwika atia, uguka ni mauga, uretana mucemanio tondu wa mundu. Uretana mucemanio tondu. Na challenge ingi twi nayo ni universities heads. a within, ni atara within Embu County, tondu kwina a certain time, lakini ni twa addressire the issue. University heads aria maracagurwa, ugakora mundu no wa kuma nja na kuu, ugakora no wa kuma Nyanza, no oka guku. Vindi iria tu ta EKUCSA twameta mucemanio tuma incorporate niguo tumenye cukuru yao kurathii atia, ugakora wana matitumaga nginyagia delegation, wana yo igakorwa challenge. Twathii kuo tugakorwa like na something like a barrier, tutiravota gukinyanira. Na ndagika ya mwisho nona ukingoma koma, urikie na kiugo kimwe. Asante, no mbuge EKUCSA at large, the main challenge iria twi nayo ni funds na finances. Vau nivo nirakinyirite muno, nguica chairman akiura nivo. Ni turenda gwika a lot of activities. Ni turenda gwika many, very many activities. Ta riu kwina summit turavanga ya December, twinayo fund day. The main challenge ni finances. The second thing, na niyo ya mwisho iria niona ina thina, ni there's some disunity. The disunity, ukona student amwe ni mararega guka kwi align natwe. Yeah. So na vau nivo division iria ngwiciragia irari ngugwetaga. Iri nienda tukinyie muvango wetu wa Kiviaviano vau, tondu namo mathaa matietagira muthamaki. Vau nivo nguona, na vau nivo division iria ngwiciragia irari ngugwetaga. Iri nienda tukinyie muvango wetu wa Kiviaviano vau, tondu namo mathaa matietagira muthamaki. Vau nivo nguona matukinyia, na nirerwo no nginyagia mbitikire kurikia, lakini kuna riu uguo ndingitikira mume Kiviaviano rigi kia ageni akwa umuthi. Ndamuvete kanya wa mundu ndagika 1 niguo akorwo akiaria na andu ake, kana ugakorwo ukiaria na thirikari iria ura feel ni ibatie gukorwo ikiregister hostels, warie na county commission uria ura feel ni ubatie gukorwo agi provide security, warie na muciari uria wici ureciria nake no akorwe akigwatirira ciana kana mwana wana uria utai wake akorwo akithii na mbere na kithomo giake, gutai kumakania kana ni Muembu kana ti Muembu. Twambiriritie ava former. Na kiugo tu kia ndagika 1 turoretie kamera yaku, kamera yaku ni ino. Ni sawa. Yes. Thank you. Ngenda kurikiria na mbuge ni twaria maundu mengi muno ma EKUCSA na personal. Koguo no mbuge as a former chairman, ni nenda wana ni kwi advance in the future. Na toguo no mbuge ndai na nthoni ngana guoya 2022 ningakorwa ni ballot iri, no ningauga giti kiria ngakorwa ngitia mathaa makinya. Uvoro ucio ungi no mburire, angikorwo wi student wa Embu County na ndwi register as EKUCSA, ni turakuvoya we tafadhali ukorwo register natue tuvote gutwarana vamwe. Kithungu kiugaga, if you want to walk fast, walk alone, but if you want to walk far, walk together. Thank you very much. Asante sana. Okay, Kiviaviano ri, niguo tuke, niguo twike atia? Niguo twambiririe ingi kuthondekwa kuruga nundu wa 2022, ukimbira kiria ukwenda, lakini indi ugakorwo ukite ta mwana siasa, ti muthomi. Twi kwi Dominic na kiugo kimwe kia mwisho. Tukirikiriria, yes, uria ningenda kuuga ni kuvoya utongoria uria wikuo ukorwo ukirumbuiya muno maundu makonie arutwa. Twambiritie na murutwa uria urambiriria pre-unit, uria uratonya primary school, uria uratonya secondary na uria university. Na marumbuiye maundu mau monthe ma arutwa, macoke ayouth aria marauma guku nja marumbuiwe na maundu mao, ni gukorwa needs kana mabatara ma muyuthi ni mecikene. Muyuthi ni urenda wira, muyuthi ni urenda capital ya kwambiriria ma businesses. Koguo the government inyitirire andu na kuge na cooperation, na ningi voa mundu guonthe wa Embu County tuge na urumwe, ngwataniro imwe, andu makirutaga wira, atongoria aria twathurire marute wira na ngwataniro imwe nigetha twone a great future for our county. Thank you muno nundu wa gukoma vau va utongoria ukorwe uri kindu kimwe thiini wa kaunti ya Embu. Niko ni kaundu karia netererete muno kwigua kuma kuri mwe, na ni naigua ni wakagweta. 2022 ugakorwo wiku? Wanawe no ukorwo uri mbarotiri, mugauka na Alex. Kavinda gagikinya ga 2022, ni twendaga kuroria the gap. Uria tuga in business, we look at the market gap. Yes. Koguo ngakorwa na gap kwonekete gwi kindu mwananchi endaga, na amendaga undu akorwo agikirwo na undu ucio ndekiritwe. Ni mbici ningeyumiria kwi mwananchi ku fill gap area. Ni fill gap. Thank you very much. Sirikari. Ugitwira kuria ritwa sirikari riaumire na kiugo kimwe kia mwisho, uretie kamera yaku. Kanyambie na gucokeria atongoria mwanya mwanya ngatho ta governor. Governor wetu ni utuvete support wana kuma tukianjia kuthondeka EKUCSA. Njokerie atongoria a sub county, that is the constituencies, the MPs, ni matuvete support muno. Na njoke njokerie senator onthe, atongoria onthe a Embu County ni matuvete support. Na ngiririkanaga patron wetu, etagwa Margaret Lona Kariuki, nike chief whip, nuratuva support, nike ututethetie kuma atonya patron, nike ututethetie twi akinyu ikinya. Na ningwenda kwira muthikiriria uria ingi aranthikiriria nie, twina kiria, twina mivango ya April, na ni turamauria magauka tondu gutina kindu marariva. December kwina summit, na turavanga ndigakorwo ya muthenya umwe, ikorwo ya kiumia kimwe. Na vau vau ningwenda kumera county ni iratwire yavota gutuva ovisi, koguo ngakorwo ngimera kuria ovisi iri. Na ni mbica urenda kumburia kuria thirikari yaumire. Thirikari naverwe ni andu tondu wa maundu maria nekaga vindi iyo, na nio manjukumaga makimbiraga 2017 nitie kindu. Koguo na ugakorwo rwaku 2017. 2022. I mean, sorry, 2022. 2022 twakinya vau, tukamenya tondu nwambitie na ngavana. Asante, asante, ndikwenda ithuĩ tuke vau. Mugauka ringi, nwigu kwaririria riu twarie maundu ma siasa, mukimbira kiria murenda na muigue mwi okay, kana muigue mwi comfort, muigue mwi free kumbariria guka kiviaviano giki. Kiviaviano ni kia mundu guonthe, ni kia mwananchi guonthe ungikorwo as long as ena kaundu kangitethia mwananchi kuria mashinani. Niguo agweta uvoro wa Chief Whip, Lona Maggie Kariuki, na ndinegua muramugwetete, lakini tondu mutina mugweta, timbitukia ndeto icio vau. Mbitagwa DN Makenge, vau nivo twakinya kiviaviano kia muthenya wa umuthi. Ngikwiraga ati ungienda kwiyonera kivindi giki ringi, no uthii thiini wa YouTube account yakwa itagwa DN Makenge kana Kiviaviano, ukinakithira kuu kwambiria ruciu muthenya wa Jumatano, undu umwe na Facebook kana Twitter account itagwa DN Makenge kana Kiviaviano. Nirari na Alex, nirari na Dominic, na nirari na sirikari muthenya wa umuthi, atongoria a Embu County University and College student. Guku turari gwitagwa Palmview Highlands Hotel. Nginyagia tugacemania kiumia kiria giukite, korwo wina kavinda karo na Ngai akumenyererete. Asante sana. Thank you very much, once again. Thank you, thank you, thank you, chairman.